Pigo. Iya, aku di dalam. Masuk Pigo. Pigo. Beraksi guys. Ayo, mau diapain dia guys? Masuk, masuk. Masuk Pigo. Lolo lagi mengamati. Masuk Pigo. Ayo masuk Pigo. Sembunyi di dalam. Pigo. Duh, tidak mau guys. Mau diapain guys? Ayo masuk ke dalam Pigo. Si Pigo. Pigo nakal. Nih guys, lagi gangguin si Pika. Ini Pika guys. Ini Pigo guys. Itu Lolo lagi mengamati. Tak betulin. Pigo mau masuk. Siapa yang mau masuk? Pika masuk. Pika masuk guys. Dia beraksi. Wah, usil. Masuk Pika. Tuh dia, si Lolo lagi cuman mengawasi. Ini yang lagi aktif si Pigo guys. Oh dia guys mau loncat guys. Sembunyi dia guys. Oh dia makan si Pika. Lo gatel telinganya guys. Ayo Pika, gantian Pika. Hajar Pika. Dia ikut beraksi guys. Oh sayang. Lolo sayang Pika ya. Lo mau masuk juga guys. Oh ini dia si kucing oranye yang besar. Dia mau masuk guys. Oh ya ganti. Ayo siapa yang mau ganggu? Pigo. Oh guys. Nih dia si Pika nih lagi garuk-garuk guys. Oh, beraksi lagi guys. Ayo. Ada yang digoda guys. Oh ada sembunyi guys. Ini guys. Nih guys, ini dia si Lolo. Kayaknya kardusnya tidak muat guys. Di overload. Lolo.